Zoo na cov phooj ywg na, hnub no ces peb tuaj mus ua si lossis yog tuaj mus ua tshav npas na. Ces hnub no ces peb npaj tuaj xov tshav npas na, ces lam tso ib zaug ua kib niam lossis hais tias peb yog tub ncaws npas rau peb tau saib na. Tuaj tau li no xwb na, coob thiab tab sis mas tuaj tsis tau tau tag na. Lawv los tseem tab tom ntsuas pas thiab na. Tas yuav npaj xov lub niag vas tom no rau. Cov nej los mus saib rau cov uas yuav khawb qhov ntawm no na. Tso tus ntev tus luv rau mas. Xov puag tom no los lawm. Cov tshav npas nyob zoo li no ces yuav mag xov tag nrho na. Tab tom yuav ua lub kua na. Yog peb tus kaus thum nte no mas tsis tshua xub xab li, pheej tsis kav nte kiag li. Yog los. Nrhiav kiag ces yog mas. Lub ko nej muab thais hauv qab xwb os. Nws siab nws saud muab thais hauv qab mus tau mas. Ua txij ntawm lub pob na ha. Thais zog ko kom haum kiag tus ntoo ces hum lawm mas. Thais kiag kuj tau.